Muri rusangi, intumbero y'ishirahamwe Sokabu nuko igarukira ku munywanyi idatevye, no ku zindi mpanuka atari izi z'umuriro. Iyo habaye ikibazo, turagerageza uko dushoboye. Kuwa gatanu w'indwi iheze, ishirahamwe ry'ubwishingizi Sokabu ryarashumbushije imwe mu miryango yahuye n'isanganya ryaturutse ku bisasu vyaturaguritse i Bujumbura kuwa 31 Ntwarante, bituma amwe mu mazu yononekara, ndetse n'abantu barakogwako n'iryo sanganya. Mw'ishirahamwe Sokabu bavuga ko abanywanyi baryo bahuye n'ico kibazo bihutiye gutanga amadosiye, baciye batunganirizwa. Ntaco tuma tubarindiriza igihe kinini, kuko tuba twarabemereye ko tuzobashumbusha igihe bagize impanuka. Impanuka rero ibaye, turanyaruka kubikora. Ibi turabikoze, turabikora kuri zisanganya y'umuriro ku mazu, ariko no abafise ibindi basibishije ngaha, iyo bagize ingorane nabo nyene tubigenza uko, kiretse murabizi yuko umwe wese dosiye yose bimeze ifise ingorane zayo. Birashika ko usanga hariho idosiye ifata umwanya munini, ariko si uko bivuye ko tudashaka kubashumbusha. Gufata assurance ngo birakenewe, kuko impanuka idasezerana. Ku bantu nabo batarijukira gufata assurance, twabwira ko ari ikintu nyamukuru cane. Izi nzu, ubutunzi tugira, abantu babushikako bakoze batamye, ariko isanganyije ko butwara bitwara umwanya muto cane. Ni vyiza rero yuko abantu bose boza gufata kwasirisha ibintu vyabo, bagafata ama assurance, kuko iyo impanuka ibaye, nkuko babivuze mwavyumvise, ntawe umenye yiva. Nk'iyi mpanuka yabaye, nta muntu yarayiteze. Ntihazogire wibaza ngo ndafise inzu irakomeye. Harabaho abatinya Tanganyika, bavuga bati: "Je ndi kure ya Tanganyika, nta kizonshikira." Ariko isanganya ziri ubwoko bwinshi, kandi na twebwe dukinga isi, tubafasha kwikingira isanganya zo mu bwoko budasa butari buke. Rero twosaba ko abantu bose bokwijukira amashirahamwe yo kwikingira impanuka, na cyane cyane bakitura ishirahamwe Sokabu, kuko nkuko mwabibonye, ni ishirahamwe yiteguriye kubafata mu mugongo mu gihe bidasanzwe. Abantu batarafata assurance, ni ukuri tubatera akamo ko kunyaruka bagafata ama assurance, basirisha ibintu byose babona bafise bishobora kugira isanganya, bizobafasha. Ntitwifuza yuko bogira isanganya, ariko bishitse akabisanganya, bazobona yuko byari bikenewe, byabagiriye akamaro kuba barafashe assurance. Rero akamo ko bokwitura amashirahamwe ajejwe gukinga impanuka, gushumbusha impanuka, kugira ngo ejo hagize ikiba baze babafashe, ntibaze bikorera amaboko. Kandi murazi ko bigoye gusubira nk'inzu yoyo itakaje. Murazi kugira usubire kubaka inzu ijya wari warubatse, imyaka yagutwaye kugira usubire kuyihagarika, ntugire ngo bavyoroshe. Aho nabo ugira isanganya bageze mu zabukuru, nkumbure wayubatse ukiri umusore, urashiramo inguvu nyinshi, ariko umaze kugera mu zabukuru nk'inzu yawe ikagira isanganya, murabona ingorane wogira kugira ngo umuryango wawe usubire ku yindi nzu. Nico gituma tuvuga duti abantu bose, guhera ku muto gushika ku mukuru, nibiture assurance mu buryo bwose. Mu assurance ni ubwoko bwinshi, yaba yo gukingira ivyabo, yo kwikingira bo nyene, bizobafasha mu gihe bazoba bagize ibibazo, maze ntibahave basinzikara cyane kubera ibyago biba byabashikiye. Abashumbushijwe n'iryo shirahamwe barashima, aho mbere bahamagarira n'abandi kwijukira gufata assurance ya Sokabu. Twotera akamo abandi bantu badafata ama assurance y'inzu ko nabo bovyitaba, kuko ugereranije n'ivyadushikiye, ntawaravyiteze, nta n'ibintu umuntu ataba yateguye. Ego nivyo, ntibingana n'uko inzu umuntu aba yabamwo canke aba yarubatse umwanya muremure, assurance ishobora guca ibikora kurya, ariko birafasha. Fashe iyo assurance, no hamagarira abantu batabigira, cyane cyane assurance z'inzu. Turakunda kuzishira mu bintu bike twihutira, tukagira assurance y'amamodoka ko tuzi ko duhura n'abapolisi mu nzira. Dukwiye rero kubifata nk'umurongo mwiza w'uko twogirisha izo assurance, dufatiye kuri iki kintu ciza iyi assurance Sokabu igize. Nkizera ko n'ayandi ma assurance ariko arabigenza uko, vyoba vyiza cane, abantu tukihurumbira. Assurance cane cane z'inzu, ko zidutwara ibintu byinshi, kandi impanuka ntitumenya ryaritse. Hirya yabaye impanuka yihuse, tutabona yuko yoba. Hambavu yuko Sokabu ikorera mu gisagara ca Bujumbura hafise icicaro gikuru, iryo shirahamwe rirafise amashami yaryo mu gihugu hagati. Turafise amashami hirya no hino, haba Ingozi, haba Igitega, haba mu Rumonge, eka no mu Burundi bwose. Ahantu hose hari poste usangaho Sokabu.